ke sehwai sa majarete le masimo. Haholo hana jwale ntho e hleng ke ikagetseng ho yona haholoholo ke majarete ana a temo ya meroho ka mefuta ya yona ena ya boleng ba yona. Hantle ka ho tlolwa ke setho sa mokgatlo o bitswang ka mora lekgalo. Mokgatlo oo ke lebitso la ona moo. Ke le setho sa mokgatlo moo o bitswang ka mora lekgalo wa phepo e nepahetseng eo mokgatlo wa heso wa ka mora lekgalo o ileng wa mamela le ho utlwa mohoho o hlahang ho monga rona e leng motlotlehi Kgabasotho wa kgwelehetswe yo nong o bua ka taba ya phepo e nepahetseng malapeng, boqaqatjhelana le bofuma. Jwale ya ba setjhaba sa heso sa ka mora lekgalo, taba eo ho bona ya re a khona ke hore re emeng fatshe re boneng hona re nkang re kopanya le o ile wa qala ho etsa mosebetsi oo wa makgatlo selemong sa 2022 ka kgwedi ya boroba menwana e mmedi. Morero ha o fihla ho rona o ile wa qala ka hore etsetsa dithupelo jwale ka bahlanka ba bona e leng basupisi ba morero, mme bosupisi moo dithupelong tseo ba ile ba qala ka majarete a ntlafaditsweng. Re sa bone majareteng ao a ntlafaditsweng ya ba bo fana ka dipeo tseo re di jalang majareteng moo hore re jale re bone hona re tswela pele jwang ka bophelo. Mme re ile ra qetetse re atlehile ho etsa dintho tseo re neng re tataiswa ke morero. Katlehong ya rona re santsane re lebelletse ya ba o fana ka matanta a kwahellang dijarete tseo o re etseditseng tsona ka bosupisi ba bona. Mme re santsane re bone ka taba ya matanta ya ba wa fihla morero hape ka dikgoho tsa Sesotho le dinwelo le dijelo. Mme re santsane re bone ya ba o fihla hape o ntso re tataisa o re kwetlisa ya ba re fihla re etsa melao le melawana, mme jwale re ba le molaotheo yo o ngodisitsweng semolao e le ka morero. Mme re qetela re fumana hore jwale re tlameha hore re etse jwang, re kope bosebeletsi ba motse o wa bo rone moo hore bo mpo bo hlwaele bana beo ho bonahalang e ka nna ba na le bothata bona bo tseba bana ba jwalo. Morero o thotse ditho tsa ka mora lekgalo di tshwana le nku e lahlehileng, mme taba eno e hlalositse kapa e araba ditaba tsa ka hore re ne re sena letho, empa hore morero o fihle re atlehile hore ebe re a ja ebile re a rekisetsa bana ba bo rona, tjhelete ya kena ka mokotleng wa rona, mme re a bala letsatsi ka letsatsi motho o rekisitse hakana le bana ba jele, ebile ke mona moo motho o fihlelang katleho ya hore ebe jwale o so etsa o so kgona hore o fane o fe ebe dimpho o di fetisetse ho batho ba bang. Ke phahamisa matla le boholo ba Modimo hore ebe re atlehile hore re kopane le morero ka nako e go kopane le ona, eba re fihletse mona moo re leng hona teng ha jwale. Mona moo re leng hona teng re ka be re se hona teng.